Okay, happy 52nd birthday to Tito Eric, and this is the celebration. Dahil ang may sayo niya, no? Oh, birthday celebrant. Pakita mo. Hi ka kala Tito Jogi, kala Tito Emon. Ano message mo? Oh, Ninang, ano message mo kala Tito Jogi, Tito Emon? Si Emon? Oh, padala. Mag-asawa na ba? Konti lang, konti lang. Ate, may message ka ba kay Tito Emon, Tito Jogi? Ikaw, Papa, message kay Tito Jogi, Tito Emon. Message kay Tito Jogi, Tito Emon. Naka-video yan. Magsalita kayo para kay Tito Emon. Message po kay Tito Emon na Tito Jogi. Kamusta? Sana mag-asawa ka na naman. Ang message. Luis! Yan, si Lolo. Lo, ikaw, ano message mo kay Tito Jogi, Tito Emon? Yung pa rin. Mag-asawa rin? Ano, matanda na siya. Ano nang? Matanda na. Oo, Oh, ikaw, message kay Mamu. Message kay Mamu. May nagpa-high care ka tapos dyan nilagay. Hi, sir ba siya? Pero ayaw kumiwalay na yung High care. Kita mo yung kanya sayawasan na.